Ателерадиожурналистика адунеи аҿы акыр аларҵәара змоу занааҭуп. Иара ажанрқәа еиуеиԥшым урҭ зегьы унапахьы аагаразы есыҽны ухы аус адуулозароуп. Елена Зубаркина аԥышәа змоу журналиступ. Лара Урыстәылатәи ателеканалқәа рҿы еиԥш арадиостанциақәа рҿгьы аус лухьеит. Иахьазы аус луеит «Радиокнига» ҳәа изышьҭоу астанциаҿы. Аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа ахь ҳааира зыбзоуроу, лара журналист-теоретик аҳасабала адагьы, дахьпрактику азыҳәаны, ателехәаԥшраҟны аус ахьылуа, арадиоҟны аус ахьылуа, убри аҟынтәи ишәалҳәаша рацәоуп ҳәа ҳгәы иаанаганы. Елена Зубаркина илҳәоит Аԥсныҟа ааԥхьара анлоу гәахәара дула ишлыдылкылаз, ауаа даара иразуп, аихаҵгылара рымоуп, уи угәы иамыхәарц залшом, лҳәоит лара. Ателерадиоилахәыра аусзуҩцәа Елена Зубаркина лахь ирымаз азҵаарақәа рацәан, анҵамҭа шышьақәгылоу, аефир еидызкыло, аҭыхратә гәыԥ шаҟаҩ рыла ишьақәгылоу, атекстқәа зыҩуа, урҭ зыриашо уҳәа атележурналистикаҿы иахьеи уахеи ҳаусураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа. У нас довольно большой дефицит райтеров, ну, особенно если говорить вот о телевидении, да, о московских коллегах, потому что хорошего райтера зачастую ищут несколько месяцев. И очень разнится профессионализм. То есть, например, я вижу те тексты, которые пишет канал 360, у нас есть такой канал, который занимается Подмосковьем, хотя он федеральный. И это один уровень текстов. Другой уровень текстов, например, на канале НТВ. Коллеги в новости, я знаю, что очень придирчивы к текстам. Потому что текст, ну, мы понимаем, что текст — это основа всего, да, даже на телевидении всё равно. Пишущий человек должен, вот НТВшники, Первый канал, у них высокие очень требования, чтобы человек умел писать хлёстко, да, чтобы он умел писать коротко, чтобы он умел, за этими словами была картинка сразу уже, без всякого визуального ряда. Елена Зубаркина гәаартылатәи аиҿцәажәара мҩаԥылгеит. Лара илҳәеит русураҿы апродиусерцәа ирыду аҭакԥхықәра шыҳараку, дара шракәу абжеиҳан изыҿцәажәо ауаа зыԥшаауа, нҵамҭак аҟаҵара аџьабаа адызбало рхыԥхьаӡара шырацәоу. В службе новостей очень большая, и в информационно-аналитических программах, очень большая нагрузка ложится на продюсера. Ну, допустим, «Москва-24», у них универсальные продюсеры. А если это, например, какая-нибудь информационно-аналитическая программа Ирады Зейналовой на НТВ, да, то там они делятся. У них есть продюсеры, которые занимаются, например, только Америкой, а продюсеры более широкого международного уровня. И тогда уже к этим людям определённые требования. То есть они должны знать несколько языков. Аԥсуа телерадиолахәыра аусзуҩцәа гәахәара дула ирыдыркылеит имҩаԥгаз амастер-класс. Иҳаҳаз аҟынтәи иҟоуп ҳусураҿы ҳзықәныҟәо, иҟоуп иара убас ҳусура иалаҳгалашагьы ҳәа азгәарҭеит дара. Аиԥшымзаарақәагь ҳамоуп, дара ртелеканали ҳара ҳтелеканали, аха ус иага иҟазаргьы, ҳара ҳусура акоуп. Убри азыҳәан маҷк дареи ҳареи ҳахьеиқәымшәо, дара рменталитет, ҳара ҳменталитет даҽакуп. Убри аҟнытә зынӡак уаҩы иаҳа изгәамҭо, иимбо аиԥшымзаарақәагь ҳамазаргьы, иҟаҳҵо акоуп, еиԥшуп аиҳарак. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥгалатәуп, ҳҽалаҳархәлароуп, ари ԥышәа еизырҳароуп, даараӡа ибзиоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.